Pangani click subscribe button. Kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri. Pangani click subscribe button. Kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri. The DC President wantu osauka oyamba kuno ku Malawi amene ndimangoyima pa chilungamo kuwalankhulira Amalawi ovutikawo mavuto awo zili ndi inu amene mmalankhulidwa inu muzitenge zinthuzo kapena osazitenga koma ichi sichingandisonyeze ine kapena kundiyimisa ine kuti ndisalankhule chilungamo ayi ine ndimawalankhulira Amalawi motero kuti leronso ndilankhula za chilungamo paja ine sindimayang'ana chipani sindiyang'ana chigawo sindiyang'ana munthu koma ndimangomuyimirira Malawi kuchokera ku Msanje mpaka na kuchitipa nkhotakota mpaka ku Mchinji ndimangowalankhulira anthu amene osayang'anira kuti uyu ndi wa ku chigawo chiyanji kaya ndi wa kumpoto kaya ndi wa kumwera kaya ndi wa pakati kaya ndi Eastern Region ine ndimangowalankhulira Malawiwo malinga ndi mavuto amene akukumana nawo. Pali anthu ena ukamawalankhula amaona ngati weyo ukuwada koma munthu amene amakulankhula kapena kukuzuzula ndiye kuti amakukonda kayi akakhala ya achipaniwa ukamawalangiza amaona ngati ukuwada kapena iye uli ndi zifukwa iwe uli nawo zifukwa ukufuna uwalepherese mavoti kayeso kuli masupporters ena amene omati ukalankhula za chipani chawo amakwiya kwambiri koma munthu wanzeru amakondwera akamapasidwa malangizo. Mwaleronso ndilangiza kwambiri ku chipani ichi cha DPP kunena kuti posatira kukwera kwa mafuta zulo mbanda kucha wa zulo Amalawi ambiri ndi okhumudwa chifukwa chachizwikire atangokwera mafuta aja zulo zinthu zambiri zakwera matransport akwera zinthu zogulagula zakwera china chilichonse ngakhale mazi amene akwera anytime magesi ndi ajanso akwera koma mukayang'ana umphawi umene anthu ali nawo ndi zimene zili zinthu padakali panopa Amalawi ambiri akudera nkhawa pokuvotera ninu a DPP anali Amalawi akuthawa zangati zomwezo kuboma lija la MCP amene amati akauzidwa zinthu samamva zosatira zake anthu anaona kuti I think mwina lilifili mu DPP. Malangizo anga mama aono kwa ino akuluakulu a DPP kunena kuti inde zinthu sizili bwino economy sili bwino koma mukamapanga zinthu zinazo uko kuma ofesiko muziganizira so kuti kuli anthu amene ndi osauka amene amadalira kukaperesa kunchini amene amadalira ma minibus kuti achoke kwawo akafike kunchito aya mayenera aende pa minibus olonga khale njinga za moto zimene china chilichonse zulo lija kuchokera paliponse chinthu china chilichonse chakwera. Izizi mudzidziwa kunena kuti salary ya munthu ndi omwe ija mukati muzikweza mafuta awa kwina kusona muganizira kunena kuti mene takweza mafuta salary ya munthu ni mwakuti komanso mene takweza mafuta mu ndikuchita regulate ma transport kunena kuti kuchokera ku Blantyre kukafika ku Mzuzu mtengo ndo wakuti wa minibus kuchokera ku Blantyre kapena kulilongo kukafika ku Blantyre kapena Mangochi mtengo ndo wakuti kuchokera ku Mulanje kukafika ku Blantyre mtengo ndo wakuti kuchokera ku Mzuzu kukafika ku Karonga mtengo ndo wakuti ndiye kuti zinthu zikuyenda bwino koma mmango kweza mafuta okhawa koma no mphamvu zo chita regulate ma transport simakhala nazo. Izi zikupwetekesa anthu osauka anthu amene alibe china chilichonse ngakhale anthu olemera amene akudandaula ndi ofoira amene ali olemera amakondwera nazo zangati zimenezi koma na amene amakhala kuti ali business minded andi odandaula kwambiri chifukwa ndiye kuti zinthu sizili bwino choncho
anthu akudandaula bwezi pano iniyo mwina aboma pamene mukukweza zinthu chonchi bwezi panonso mukumachosa timaleve tina chifukwa mwachisanzo munthu akamakweza mafuta kapena mafuta aja akamabwera kapena akamakwezedwa mmakhala timisonkho tina ngati tapa nsewu tina ngati timeja bwezi pano mukumatichosa chifukwa already anthu akupwetekeka pa toll gate already kuli timisonkho tina ndi tina timene timabwera mmafuta mujamo anthu akupwetekeka bwezi pano timisonkho tanga minutes mukumatichosa ndiye kuti timanena kuti we have a caring government. So musayiwalire kunena kuti analiko anzanu mbuyomu amene akati akamapanga zinthu akamauzidwa sakamva ndiye inunso musakhale gulu lomwero chifukwa kumalawi kunoko zinthu sizili bwino chifukwa anthu even malebala amene akuzunzika koopsa apapa amene zateremu ndiye kuti ndi wa mayo amalawi alira koopsa achimina koopsa ngati simukhala ni ma measures onena kuti mmene zinthu zililimu pamene mafuta akwera amene samapangidwa kuno amachokera kunja mupange njira deliberate policy yochita cushion kuti mavuto amene wawo amene akukumana ndi amalawi pena pache amveko kampweya kabwino amveko kukoma. That's why eto anthu amakuvoterani kukuvoterani kuja anthu amavota ncholenga kuti inuyo mukalowa mbomamo mukapeze njira zokuti amalawi asamavutike. That's what we call a caring government. Koma vuto la anthu andale amaziona zinthu zabwino akakhala kunja kwa boma akakhala kuti ali mboma musamaona nkutheka kuti enache anayiwala kunena kuti kunja kuno kuli amalawi amene akuvutika pamene mwafika uko ambiri anayiwala. Ndikukumbuseni kuti a DPP munali kuzuwa mwalowa mboma pamene mwalowa mboma mukumbukirenso kunena kuti anthuso kumalawi kuno akuzunzika pamene mukupanga malamulo anu pamene mukupanga implement zinthu ndi zina ziwani kunena kuti moyo umene uja munausiya kuziko kuno udakalibemo muja salary ndi omwe ija amalawi akuzunzika zinthu sizili bwino zinthu zakwera the cost of living sizili bwino. Chinthu china chimene chinampwetekesa chakwera ndi MCP ndi kukweza zinthu kusasamalira anthu kupanga zinthu mozimva kuzitenga ngati yo ayandikana ni mulungu. Iniyonso musakhale nawo gulu limodzi. Iyi ni nkhani tu ya malangizo amene ningokuuzani aulere mene akudandaulira amalawi uko kunja uko zili ndi iniyo muzitenge zili ndi inu musazitenge koma musazanene kuti ine sinakuuzeni ndipo ine sikuti ndikukudani koma ndikungokuuzani chilungamo amalawi akulankhula kunja uko ndipo ikakwezedwe kamafuta ka ulendo uno kakwera tusikanayambe kachitikapotu akwera mafuta moopsa kwambiri kuchokera pa 3000 chakuti per liter kuyo kungothamanga kukafika pa 5000 pena pache mabwana mukamakhala m'maofesi ma reserve bank ku Ministry of Finance pena pache mukamapanga zinthu muziziwa kunena kuti anthu akumuzi akuzunzika ndipo ena sozunzikawo ena onso ndi abale anu chifukwa pamene mukupanga musamayiwale kunena kuti so muli ndi abale anu osauka komanso mitengo ujeni zinthu mukupanga izizi ndi za temporary maudindo muli nawo wa siku lina muzachokapo pamenepo kodi mukazachokapo muzakwanisa ndalama simasunga munthu ndalama ndi mchira wakhoswe palibe chinthu chilichonse chamuyaya china chilichonse ndi cha temporary ngati moyo omwe utili nawo ndi wa temporary kuli bwanji ndalama mukanene mukhale pansi akuluakulu mupeze deliberate mechanisms zokuti mujite cushion kusauka kwa amalawi kuvutika kwa amalawi amene ambiri mwa iwo salary yawo si kukwana songa khale transport yopitira kuntchito. Nkhani yayikulu lero ndi aliriranso monga mene ndalirira anthu anifi zulo anthu amene ali anatengedwa ndalama zawo ndi nifi sapasidwa kanthu komanso mene ndalirira alimi ochokera ku Salima amene anapereka mizimbe yawo kusalima sugar pakana lero osapasa ndalama zawo ndi aliriranso anthu a business
onse amene anagulisa chimanga chawo ku Adimaki mu Marichi last year pakana lero anthu aja sanapasidwe ndalama zawo. Ndizomvesa chisoni kunena kuti pena pake timakhala ndi mapulogalamu ofuna kuchita alleviate anthu, koma pena pake implementation imativuta, komanso bureaucracy imativuta, timalowesa ndale pa china chilichonse. Mudziwe inu a DPP pamene muli mboma, mudziwe kunena kuti kuli anthu amene anagulisa chimanga chawo ku Adimaki ndipo ena anachita kutenga ngongole, ena tikunena pano anatenga kaena katapira, ena tikunena pano pa mabanki akuakwenya analanda zinthu, ena tikunena pano pa zinthu zawo zavuta alandidwa chifukwa chonena kuti Adimaki inatenga chimanga chawo mamiliyoni kulitu anthu miyanda amene akulira chifukwa chonena kuti Adimaki sanapase ndalama zawo za chimanga. Kasi tikudziwa kuti chimanga chake ndi chomwechi chimene anthu chimene chikafika kudera chikumafika half bag, mene kuliri ngati ku Makanjira, mene kuliri ngati ku Mankibe, mene kuliri ngati ku Nkhatabe, mene kuliri ngati ku Nkhotakota, mene kuliri ku Chikwawa. Anthu akagawira chimanga chimene chikugawiridwachi chikumafika hafu, ena kumafika pena mafumu muzimujamo kumatenga mbale ijayo, mbale yaphatalala ija ndikumatapira anthu chimanga mbale. Kodi munthu ukamutapira chimanga mufuna akakazinge kapena mukufuna akaperese? Palitu pena kupanga zinthu ndikumangotukwanidwa nazo. Mwino kumaona ngati mukupanga zinthu zabwino koma muli mukuzitukwanisa. Inu ma authorities muzisatira chimanga chimukamachitumiza m'maderamu, koma ayi kuno kuli corruption yopsya. Ndipo tikamakuuza ni kuti tathamangani mukaone even nkhani ya fertilizer imene akuyendera m'maderamu, inu mukwaza kugwesa nsonzi. Koma ambiri tikamanena izi amaona ngati Boni Kalindo ndi wa misala, ndi wa chamba, iye isafuna amangofuna aziyambana ati ndi boma azimangirwa. Koma izi ndikukuuzani izi ndi zeni. Anthuso ena mafumu ndi amene akuchita fiyodo zinthu izizi, ati anthu ena sakuwapasa ati ndi obwera, ena pakana kumalipirisa ndalama. Tasatirani chimanga ichi cha Dodimachi, chimanga ichichi mukumachita kumachisatira ndi apolisi ndikumayimba anthu nthungululu chikamadusa chikamabwera kuchokera ku Zambia muchisatire. Madera ambiri chikumafika half bag, komanso anthu akumagayiridwa mbale. Izizi mumutukwanisa president, mutukwanisa nduna, komanso mupangisa umphawi kuti ukule chifukwa anthu ambiri akupanga chinyengo. Ambiri aja akumachigulisa chimanga ja akalandira kupita kumakachigulisa. Izizi ndizomvesa chisoni a Malawi. Timafuna boma lizitithandiza koma ife tomwenso timagulisa zimene atipasa boma. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T.A. Mabuka, about 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa. Pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri.